Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 5. Kuogeken katana bagenda, Rasul-rasul Kristus. Arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si tertegi kap. Enda me si la banci lang i bas sekalak pengurus. Soal kitik nge kuakap e adi aku iperiksandu ntah iadili kalak si deban. Janah aku jine pe labo kuperiksa bangku. Sabap bersih pusuh peratenku. Tapi labo e ngatakenca maka aku la ersalah. Tuhan me pagi si meriksa aku. E maka ola biasaken ngukum kalak, ope denga seh paksana. Tapi timailah ngayak reh Tuhan. Iterangina me pagi rahasia-rahasia si gelap denga, janah ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kenca bage maka sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari, sue ras si patut ialokenna. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, enda, minggu enda ikawitken ku mupel kategorial. Ya, secara umum iban me mupel ya, tahun enda, deba memang tahun si reh. Jadi, enda i bas mupel enda ibereken perenungen atau pengajaren man ngawan GBKP alu tema pengurus si tertegi. Pengurus si tertegi. Jadi, adi si uri kal situhuna bas GBKP enda enggo pengurus kap ken pe 30 persen enda. E maka bingung kam kita, gua maka 30 persen ngenca keaktifen. Maka bage ningku, jadi pengurus pusat, pengurus klasis, pengurus runggun, bajem, sektor, jadi kam enggo pengurus kerina. Bicara situng ia luar biasa buena bagela. Nah, jadi adi ngerana kita kerna pengurus, ini menjadi topik penting menurutku i bas kemajuan gerejanta. Karena yang memiliki massa atau memiliki orang-orang yang langsung dikelola itu memang kategorial. Moria, Mamre, Permata, Saitun, KKR, dan itu memang kategori-kategori si lit i bas jemaat. E maka adina sikap pengurus, sikap kategori, maju runggun, maju klasis, maju sinode. Sebab je nge titikna situhuna secara umum. E maka sada minggu enda kita ngerana kerna pengurus. Oke, ntah uga gia sedekah enda penganggapenta, penilaianta, pemahamenta tentang pengurus, baik kita sebagai pengurus, bage pe kalak si la pengurus atau jemaat biasa, erlajar kita i bas bahan PJJ-nta enda. Jadi pengurus si tertegi. Adi si perdiateken, si pertama lebe arah kitab Korinti enda, enda dekem memang melala kap janahna enda. Perberitana pe melala, tah ja nari deba, melala si ngaku-ngaku perberita si meriah. E maka, baik, pasal 3 dekem serayan Dibata. E maka pasal 4, rasul-rasul Kristus. Jadi, enda situhuna penegasen arah Paulus tentang siapa dirinya dan siapa rasul-rasul Kristus itu. Jadi, pengurus si imaksud tupung si ndai, enda, tah kam, Paulus enda ngaku bahwa mereka itu pengurus. Berarti tupung si ngurus perpulungen, rasul. Enam. Berarti adi si tarik, artina nilaina, banci kataken pengurus e pe situhuna ada nilai kerasulan di dalamnya sebenarnya, ya. Sebab nai dah kam langa ka kin bagenda kal galangna man urusen. Rasul-rasul cukup. Berarti sebenarnya pengurus itu adalah si nampati dahin rasul. Dia memiliki kerasulan tersendiri dalam mengurus semua perpulungen, semua kategori. Nah, iurusna gelah ngasup tetap erkiniteken. Iurusna gelah ngasup tetap megegeh i bas persekutuan. Bage. Itulah makanya ada nilai kerasulannya, ada nilai perberitana, ada nilai penjagaan imannya, supaya tetap ikut dalam kategori yang diselamatkan. Maka katakenna, "Kami suruh-suruhen Kristus." Berarti pengurus itu juga suruh-suruhen Kristus, kan dia satu. Kami enda kap suruh-suruhen Kristus. Jadi sebenarnya Kristuslah pemilik pengurus ini. Suruh-suruhenna kerina pengurus e, pengurus kai pe gelarna. Bage. Suruhen Kristus dalam bahasa Indonesia hamba, budak. Budak Kristus. Itulah pengurus. Jadi ia ada nilai-nilai kepercayaan Tuhan sama dia dalam setiap pelayananna bage pengurus enda. Maka katakenna, la banci la terteki, itulah pengurus ini la banci la terteki. Jadi harus terteki, karena yang dia urus itu kan erta-erta Tuhan. Erta-erta Tuhan si man urusenna. Maka harus terteki. Ya, setidaknya Tuhan lebe tek bana bagelah. Tuhan tek man bana, i bas Tuhan memilih sa ntah uga gia sistem pemilihan pada saat itu. Apai gia kita kari pengurus, subuk kari yang si terpilih, bage pe si terpilih ka ku sektor-sektor, itu berarti Tuhan percaya memberikan pekerjaannya. Mari min sibayangken, uga adi pengurus la terteki, coba min. Pengurus la terteki, resikonya tinggi. Kenapa tinggi resikonya? Lanai kalak tek iurusna. Karena pengurus itu kan bukan hanya ngurus soal-soal pelayanan. Dia juga ngurus ekonomi, dia juga ngurus kai gelar, program. Wah, semua masalah si lit i bas sektor, adi sektor nde kin, kategorial, adi kategorial nde kin. Jadi dia mengurus semuanya, semua bidang, e kap maka lit bidang-bidang bas kepengurusan e, kategorial e. Bidang diakonia lit, bidang kesaksian lit, kang bidang persekutuan. Semua bidang di kategorial itu diurusnya. Coba bayangkan adi la terteki, gua nari lah ban pe. Lanai ka eteh kuga pe ceritana adi la terteki. Maka harus terteki, la banci la lit biak terteki i bas ia. Maka adi mupel kin sekalenda lit kam pemilihen-pemilihen, si tertekindulah pilih. Jangan yang banyak ngomong, tapi kam pun nggak percaya gitu kan, kurang bagus. Si tertekilah. Adi enggo terteki ia, kewajiben atau tanggung jawab e pe kap kan tek kita ngampekenca bana gitu kan. Enda pas ngerana pe lo kap ndu ia terteki. Lima cakapna 10 bualna bage, e la cocok. Oh. Dari segi cakap, janji. Terteki min, ula ka min pengurus erjanji ia ka ngengkarsa, e la terteki e. Berarti terteki enda dalam segala sisi. Keekonomian ia, karakter ia, dari segi tanggung jawab program ia, dari segi janji, semuanya lah. Em terteki ningen enda. Jadi dia ada berintegritas bagelah. Kuat integritasna. Maka si peduaken, adi kuidah jenda, pengakun Paulus, ia kerna dirina. Deh kam, kerna dirina enda. Reh nina Paulus, "Aku siap diperiksa." Nah, bage kin maka cocok pengurus? Saya siap diperiksa. Labo ateku ngataken aku, ya, bersih, bukan. Aku siap untuk diperiksa. Aku perlu kuperiksa bangku, nina. Artinya bage kin dia gitulah, maksudnya nggak ada sesuatu yang ditutupinya, bage lang. La lit sesuatu yang ditutupinya. Maka, bersih saja pusuhku ngelai nina, bersih pusuh peratenku. Tapi bicara bersih pe aku nina, labo kututup kemungkinan aku diperiksa. Siap untuk dikoreksi lah kalau pengurus ini, kalau mau maju, siap untuk dikoreksi. Jangan marah. Ula kari, ih, kita nge siakap bersih man banta. Tapi ikoreksi atau iverifikasi, la kita siap. Berarti ada sesuatu, kan? Siap terhadap pemeriksaan. Itu. Maka katakenna, enam kap si enggo hebat dari Paulus enda, hebat kal enda. Tuhan pagi si memeriksa aku. Untuk ini, ini ada, apanya ini, kekelengen Tuhan, kai gelarna? Ada pesan mendalam menurutku. Iya, di Paulus enda reh nina, "Seandainya pun Tuhan menjadi verifikator sama saya, saya siap," nina. Ih, cukup hebat enda menurutku. Tuhan pe jadi verifikator. Bahkan dia mengatakan bahwa kari pagi laporan pertanggungjawaban lengkap dari saya akan diperiksa oleh Tuhan. Nina. Berarti ada sada pesan untuk semua pengurus, ya, bahwa kerja kita ini, pekerjaan kita ini, kepengurusan kita enda, walau pe enggo iverifikasi bidak bas tingkatenna, lit kap si tuhuna, verifikator yang sesungguhnya. Karena ini kan pekerjaan Tuhan. Ula kita lupa. Jadi lenga dung. Adi verifikasi runggun, verifikasi klasis, verifikasi sinode, saja ngenca memverifikasi. Itu kan diangkat oleh gereja yang dia memverifikasi. Pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Jadi Tuhan yang memverifikasi kita nanti. Ege, iya, maka pengurus memang harus terteki, la ngelatih pagin. Udah enggo bagi tempa ndarami dahin kita enda. Ula kita kari salah bagi maksudku. Kita sebagai pengurus, kita sebagai pemilih. Sorry lah ya. Kalau dia, kita pun tidak percaya sama dia, terus kita pilih, kita bawa dia ke mana itu? Ke pencobaan, kan? Gak bagus. Lanai gundari musimna, ntah je kari maka enggo robah. Lanai bage. Pengurus itu memang dasarnya harus terteki. Bahkan, sekalipun Tuhan nanti yang memverifikasi, la erkiteken pengurus ia, maka la ia lulus. Jahat kita nanti disebut. Ula kal bage kekelengen Tuhan. Maka adina, seterusna ka ikatakenna, enda si kataken Paulus, ia adina menilai ndu atendu kalak, nina, ya, man pengurus lah enda, ya. Kalau menilai pengurus, jangan terlalu maju, nina. Ula lebe sisimpulken atau sihukum dia dengan kata-kata kita. Asa seh i bas paksana. Tuhan pagi nerangisa. Sebagus-bagusnya nanti laporan pertanggungjawaban pengurus, kerina pagi tangkas ibahan Dibata. La terbuniken kinerja. La terbuniken hasil karya. La terbuniken, tangkas pagi kerina. Oh, tangkas. Rahasia-rahasia ipetangkas Dibata pagi kerina. Maka pas pagi enca dung ipetangkasna, Apai akapna si bagus akan dapat pujian. Apai si kurang bagus, ya apa boleh buatlah. Ya, sesuai dengan kemampuan. Bagem kata enda kekelengen Tuhan i bas paksa enda, Tuhan si masu-masu.